Aloha kākou. Eia nō kekahi haʻawina e hoʻokele hou ʻia ana a i kēia mahina nei ma Ianuali, manaʻo wau, a i ʻole Pepu, Pepeluali, Pepeluali, ʻo ia nō. A aloha kā, aloha kākou, a eia nō ʻo Lono Ikuwā, Kaipolani Kim, ka mea e hoʻokele i ka haʻawina me iaʻu ʻo Kehau Peʻa, a pēia pū me Nani Kehau Castillo Puʻu. A makemake, Keama Castillo Puʻu. Makemake e mahalo aku i ka poʻe i hōʻea mai ai i kēia lā, a me nā hoa e nānā mai ana i kēia wikiō nei, mahalo nui iā ʻoe, iā ʻoukou. A no laila, e hoʻomau ana kākou e hoʻomaka me ka pule, a na Nani Kehau nona ka mea e pule. Mahalo. E pule kākou. E ke Akua mana loa, ke mahalo nei mākou iā ʻoe no kēia ʻākoakoa ʻana e walaʻau i pili ana i ka haʻawina o ko mākou hale pule. A e kōkua aku iā mākou ma kēia hana. A mahalo no kou alakaʻi mau ʻana iā mākou ma nā hana like ʻole. A e hoʻopōmaikaʻi iā mākou me ko mākou ʻohana ma ka inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo, mahalo iā ʻoe Nani Kehau, a e kēia ka manawa no Kaipolani nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. Mahalo nui. Aloha kākou. Aloha. Um, mahalo ka, ko kākou hui ʻana i kēia lā, ʻo ia hoʻi ka lā mua o Pepeluali, pehea lā i hōʻea ai, ua wikiwiki ʻimo wale nō ka maka, a ua ʻemo ʻole, aia kākou ma kekahi mahina hou o ka makahiki. A i kēia lā, e nānā ana kākou i ʻelua mokuna, ʻo ia hoʻi ka mokuna ʻelima o Kinohi ma ka Paipala, a laila ka mokuna ʻeono o Mose. Um, no laila, ʻo ke poʻo inoa kēia pule, ʻo ia hoʻi, e aʻo nui aku i kēia mau mea i kāu poʻe keiki. No laila, ma ka, uh, ma ka mokuna ʻelima o Kinohi, ʻo ia ka, ka hapanui o ka mea he moʻokūʻauhau o ʻAdamu, ʻeā, a me nā hanauna ma hope aku, ma hope aku ona, a ma waena o ʻAdama a hiki loa i Noa. Loaʻa nā moʻolelo i loko kekahi, akā ʻo ia kekahi hapanui o ia mokuna. A ma ka mokuna ʻeono o Mose, ʻo ia kā ʻEnoka, a i ʻole ʻEnosa, ʻeā, kāna moʻolelo, ka hana a ka ʻohana a ʻAdamu me ke au o ka manawa. Um, ke aʻo pū ʻana no ko Sātana mana me ka um, a me ka ke aʻo ʻoiaʻiʻo a ka Haku e aʻo ai i kā kākou mau keiki, nā ʻōpio nō hoʻi, ka ʻohana, ʻo ia hoʻi nā manaʻo i ʻike ʻia ma ke kumu um, manaʻoʻiʻo helu ʻehā, ʻo ia hoʻi ka manaʻoʻiʻo iā Kristo, ka mihi, ka papekiko, a laila loaʻa mai ka ʻUhane Hemolele. A helu pū ʻia ka nani o ka ʻoihana kahuna ma kēia mokuna ʻeono a ʻo Mose. Me ia mau manaʻo e nānā kākou i kekahi mau o pehea e hana ai. ʻO laila. Ma kēia mau paukū ma Mose, um, 51 ke 52, a laila hoʻomāhelehele ʻia penei. Ma ia mau paukū, um, hōʻike kūhelu ʻia mai kekahi mau ʻoiaʻiʻo e aʻo aku ai a i paʻa pū ko kākou no ko kākou ʻike. Eia naʻe, mamake wau e kālele kākou i kēia lā ma luna o ke ka paukū 58, A Kehau, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu mai, ʻo kā kākou e hoʻolohe nei, uh, he aha ke kauoha i hāʻawi, or i uh, haʻi ʻia mai? Hiki nō. A, ke 58. No laila, ke hāʻawi aku nei au i kekahi kauoha iā ʻoe, e aʻo nui aku i kēia mau mea i kāu poʻe keiki. No laila, he aha ke kauoha? E aʻo ʻia aku nā keiki. E aʻo ʻia aku i nā keiki. No laila, e like me ka, kaʻu i hoʻopuka aku nei, inā kākou e Ma hea ʻoukou? Ma hea ʻoukou e? Oh, A ʻo nā mea e aʻo aku ai, ʻo ia hoʻi e pili ana iā Iesū Kristo, ʻeā? ʻAe, no laila, e like me kaʻu i hoʻopuka aku nei, ʻo ia nō, no kēia mau mea e like me ka mea i helu ʻia kumumanaʻo ʻiʻo, ma ke heluhelu kākou i ka kēia mau paukū, ʻoiai ʻano nui loa ʻaʻole wau manaʻo e heluhelu kākou i kēia lā, akā ke heluhelu ʻoukou ma ke ʻano he hoʻohana ma kou hale, a aʻo ʻia mai no Iesū ka manaʻoʻiʻo iā ia, ka mihi a ma muli o kona mōlia mōhai no kākou, ka hiki ke papekiko, a laila, loaʻa mai ana ka ʻUhane Hemolele, ka, ka nani o ka ʻoihana kahuna. Kēia mau mea a pau e pili ana i ka ʻEuanelio o Kristo, kona ʻekalesia. No ke aha, and ʻo ia ka nīnau a kākou e nānā i kēia lā, no ke aha he waiwai ke aʻo ʻana i kēia mau mea a i nā ʻōpio, nā keiki nō hoʻi no Kristo, kona mana, kona aloha, kona pānaʻi no kākou. Pono e hānai ʻia ai ke keiki i ka mea ʻai, inā ʻaʻole hānai ʻia, make. A inā noʻonoʻo kākou ʻo ka mea ʻai a ka ʻUhane Hemolele, he pili ʻuhane ia, inā ʻaʻole hānai ʻia i ke keiki i ka mana o ke Akua e nele ana. E nele ana lākou i ke ola mōhāhā a ke Akua i hoʻomākaukau ai no ka ʻoliʻoli e o kākou, no ka mea, he, he mau poʻe hewa kākou e hāʻule ana, e hina ana i lalo. No laila, pehea e hoʻōla ʻia ai kākou? Pono kākou e huli aku ko kākou mau maka i, i, i ke keiki a ma ʻaneʻi nō ʻōlelo ʻia no ka hānau kahi o Iesū Kristo, ʻo ia ka luna kānāwai pono, ka mea e hiki mai ana i ka waena konu o ka manawa, a ua hānau ʻia ʻo ia ma mua, ke, ke kanaka o ka hemolele ka inoa o ka Makua lani, a ʻo ka inoa o kāna hānau kahi, ʻo ia ke keiki a ke kanaka. No laila, ʻo ke kanaka nui, ʻo ia hoʻi ke Akua. ʻEā, no laila, inā mamake kākou e hoʻi hou i kēia kanaka o ka hemolele, ko kākou Makua i loko o ka lani, pono kākou e hahai aku i ka makahiapo o kākou, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. Inā aia kekahi kanaka he kumu maikaʻi, nāna nō e hōʻike mai a alakaʻi mai ma ka hana, ʻaʻole ma ka waha wale nō, ʻaʻole ma ka ʻōlelo wale nō. Maʻalahi ka hele ʻana no ka mea, kākoʻo ʻia, e. No laila, pono ʻo nā poʻe mākua, ʻo ia nā poʻe kākoʻo i nā keiki, e hānai aku, e aʻo aku, e wānana aku, e, e aʻoaʻo. ʻO ia ke kuleana o nā poʻe mākua. ʻŌlelo ʻia, ʻaʻole wau kou hoaaloha. ʻO nā poʻe mākua, e. Oh, mamake e mea hoaʻalohaloha, e. Oh, ma hea kākou e holoholo ai a kiʻi nō hoʻi i nā mea nani a hoʻowehiwehi, hoʻowehiwehi ʻia ka ʻaʻahu a me ka pena maka e holoholo kākou. ʻAʻole. ʻO ka makua ka mea nāna e alakaʻi a hōʻike i ka pono. Hiki nō ke hoʻonaninani a hoʻowehiwehi ʻia, akā, inā ʻaʻole kēlā ke alahele a Iesū Kristo, ʻaʻole paha maikaʻi. No laila, e huli kākou i nā maka i ko kākou kaikuaʻana, ka hānau kahi o ke Akua, ke keiki hiwahiwa a ke Akua. Mahalo a nui e Lono kēlā mau manaʻo a he nani nō no ka mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ko kākou pae kapa ʻia ko kākou pae he makua. Inā he keiki kāu ʻaʻole paha ʻaʻole nānā ʻia kākou pau he makua he kuleana e hānai ai i ke keiki no kona kino a no kona ʻaoʻao a ko ka pili ʻuhane kekahi no laila nani a aʻo e like me kāu i hāpai aku nei ʻaʻohe kumu hālike a ʻaʻohe lua ʻo Iesū, ʻeā, e like ai. No laila, mahalo a nui kēlā mau manaʻo, ka hoʻomaopopo a ka hoʻopili pū ʻana ka manaʻo o ka hānai i ke kino a laila hānai pū i nā i ka ʻuhane kekahi. He, he mau manaʻo hou aku Kēhau, nani Kēhau. No kākou olo maikaʻi. No laila, uh, ma kekahi. Ah, eh. ʻAʻole kākou e nānā nei i ka Puke a Mormona i kēia uh, kēia makahiki, eia nō naʻe, ua manaʻo wau kūpono loa kēia um, paukū. Uh, Nani Kēhau, ua hiki paha iā ʻoe ke heluhelu mai? ʻAe, hiki nō. A ke kamaʻilio nei mākou no Kristo, ke hoʻohau ke hauʻoli nei mākou i loko o Kristo. Ke haʻi aku nei mākou no Kristo, ke wānana nei mākou no Kristo. A ke palapala nei mākou e like me nā wānana a mākou i ʻike ai, nā hua a mākou i ke kumu e nānā aku ai lākou no ke kala kala ʻia ʻana o kā lākou mau hala. Ua manaʻo wau kūpono loa, mahalo e Nani Kēhau, manaʻo wau kūpono loa kēia a paukū e pili pū ana me ka manaʻo o Mose no ke aha kākou e aʻo aku ana i nā keiki i ʻike leʻa lākou kahi a iā wai lākou e nānā aku ai no ke kala ʻia ʻana o kā lākou mau hala, no ka mea inā ʻaʻole na kākou e hōʻike aku, na ke ao e hōʻike iā lākou. A he mana ko Sātana um, e ʻano hoʻomalimali a hōʻike paha iā lākou i kona manaʻo, a inā ʻaʻole nō paʻa ko lākou manaʻo ma hea e nānā aku ai, nānā e nā huli paha lākou iā Sātana a me kona mau manaʻo, um, kona mau manaʻo. Pehea he mau manaʻo hou aku ko kākou? Maikaʻi wale nō kēlā kiʻi. Yeah. Hohola mai nā lima a Iesū. Nānā ʻia kona poho lima. Kēia Manaʻo koʻu. Oh, yeah. Kipa mai ana iā kākou. Io. E hoʻopuka mai. Okay. Um, hānai wau i nā keiki he nui. ʻAʻohe keiki kaʻu. Um, akā, um, lawe wau iā lākou i ka hale pule, a laila, um, makemake nui lākou e um, baptize. Papekiko. Papakiko. Akā, ʻo ka makua ka mea e ʻae. ʻAʻole nā mākua i hele i ka hale pule i kēlā manawa. No laila, ua neʻe lākou i ʻEwa, akā mau nō ka pilina, a laila ua hoʻi lākou i ka hale pule. A laila, ua hauʻoli loa wau no ka mea, um, ua hoʻāʻo wau e hānai lākou ma ka hale pule. A hauʻoli koʻu naʻau i ko lākou koho ʻana e hahai iā Iesū Kristo a hoʻi i ka hale pule. ʻAe. Kēlā koʻu mau manaʻo. Maikaʻi kāu hana. Mahalo. ʻAe. He makua maoli nō. ʻAe. A makemake e kale, uh, kākoʻo wau i kā Nani Kēhau. Mahalo nui. A kēia paukū nei āu i hāpai ai e a Kaipolani. He hōʻike ʻōlelo maoli nō kēia mai ka Puke a Moramona he mea ia a e hōʻike aku i ka ʻoiaʻiʻo o Kristo, yeah. Um, kā, kā, kā kākou uh, puke hemolele hou aku ma waho aku o ka Baibala e, e hōʻike aku i ka ʻoiaʻiʻo o kā Kristo. A uh, inā nō hahai iā ia, pōmaikaʻi, yeah, e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana. Yeah. Mahalo. E Kaipolani, i ka pule aku nei, ua ʻōlelo mai ʻoe ka poho lalo, ʻeā, ka poho lalo o ke kepelō, ʻo ia ke ʻano o kāna hana, ʻeā. Hoʻomalimali. Poho lalo Hoʻomalimali. ia i nā keiki a ke a kanaka, ʻeā. A no Iesū Kristo, ʻo kāna ʻōlelo mau i ʻī mai ai, e hele mai, e hahai mai. Oh, ʻeleu kēlā. A mahalo iā ʻoe e Kēhau ka hāpai ʻana i kēlā manaʻo, no ka mea, Ma kuʻu ʻāpana, i ka pule aku nei, Noho aku wau i loko ka ka hālāwai, eh, ka ʻahaʻaina o ka Haku. A iaʻu e hoʻokani ana i ka piano, huli kuʻu mau maka ma ka ʻākau a nānā aku wau i nā poʻe i papekiko ʻia i komo mai nei i loko o ka hale, ka hale pule, a hū aʻe ke aloha i loko oʻu no lākou pākahi a pau, ka hapahā o ka, ke anaina no lākou ia. A uē kuʻu hauʻoli e ʻike i ko lākou mau maka i loko o ka hale pule. A he hauʻoli a he ʻoliʻoli nō ka hopena o kēia hana a ke Akua. Mm-hmm. Kākoʻo. Mahalo a nui no ka mea he ʻoiaʻiʻo nō o kēia mea o ka nānā iā Kristo. Um, pēlā Pēlā e hauʻoli a ʻoliʻoli mau ma ka nohona kanaka, ʻeā. Helu pū ʻia ma kēia puke pua a no, ʻoi, no ia kumu kākou e aʻo nei i kā kākou mau keiki, um, ʻo ia hoʻi ka ʻohana, nā kauoha a ka Haku, nā palapala hemolele, ka hana ʻana i, i ola ke kino a i ola ka ʻohana, i ola ka ʻuhane, ka hale laʻa a me ka lawelawe ʻana ma ka ʻekalesia, kēia mau mea ʻeono, pēlā kākou e, um, e noho ma ke ʻano pōmaikaʻi. A ʻo wai, a ʻo Kristo, ʻo ia ka ʻīkoi o ia mau mea a pau. ʻO ia kahi e nānā mau ai, e ʻoliʻoli a maluhia mau ai kākou. I loko nō o nā, ka wā paʻakikī, nā pōʻino o ke ola, ʻo ia nō, a pēlā nō kākou e ʻoliʻoli ai. No laila, wahi a Elder Uchtdorf, e aʻo aku i kāu poʻe keiki e manaʻoʻiʻo iā Kristo, e aloha aku i kona ʻeuanelio a me kona ʻekalesia, a e mākaukau me ka wiwo ʻole e koho mau i ka pono. A ʻo ia ka hāʻina o ka nīnau mua o kēia hoʻokele haʻawina ʻana, ʻo ia hoʻi, no ke aha ʻo i mea e hiki ai iā lākou ke koho mau i ka pono, a inā no kekahi kumu e like me kākou a pau he kānaka wale nō, e koho pono ʻole paha kākou. A ke hana nō pēlā, ʻike i ke ala e mihi ai ia hewa i hiki ke um, hoʻi hou i ka maluhia a me ke aloha o um, Iesū ka Haku. Uh, pehea he mau manaʻo nīnau hou aku? Maikaʻi kēlā huaʻōlelo mākaukau. E mākaukau ma mua pono ke alo aliʻi, ka noho aliʻi a ke Akua, eh? Me ka wiwo ʻole. Maikaʻi kēlā huaʻōlelo mākaukau. ʻAe. A me ia manaʻo, um, Eia kaʻu e waiho nei i mua o kākou i kēia lā, a mahalo iā ʻoukou ka poʻe e hui pū ana pū me, me mākou ma kēia me ka lana o ka manaʻo e ʻimi kākou i ke aʻo aku i kā kākou mau keiki i ke aloha nui a me kona mana nui e hoʻōla ai a pānaʻi ai iā kākou ma ka pākahi a ma ka nui. A ma ka inoa ʻo Iesū Kristo, ka hānau kahi i aloha nui ʻia. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe. ʻAmene. A no laila, he keiki kākou na ke Akua a he kuleana pū e e aʻo aku i kā kākou mau keiki. A mahalo nui i kēlā haʻawina waiwai i mea e hoʻōla ka lāhui hahai iā Iesū. No laila, makemake e mahalo aku iā ʻoe e Kaipolani me nā manaʻo i hāpai ʻia i kēia lā ma loko o kēia hālāwai nei. A me ka um, me ke aloha iā ʻoukou a pau e nā hoa e nānā mai ana a e uh, mālama ʻia ana ka wā pule hoʻokuʻu a e noi ʻia ana ʻo um, iā ʻoe e Lono, e pule hoʻokuʻu ke ʻoluʻolu. Mahalo. E hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, ʻAuhea ʻoe e ka Haku, ke kanaka o ka hemolele, ka mea a mākou e e huli aʻe nei i kēlā me kēia lā. A ma kēia lā Sābati nei, Ke hea aku nei, ke kāhea aku nei nō hoʻi mākou i kou inoa, me ka naʻau i piha me ke aloha. a me ka halelū hoʻomaikaʻi. Mahalo nō hoʻi mākou i kou hoʻouna ʻana mai i kāu keiki hānau kahi, ka makahiapo o mākou, o kākou, kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻO ia ke kumu no ko, ko mākou kala ʻia ʻana. A nui ko mākou mahalo me ka naʻau haʻahaʻa e hōʻike aku nei no kona, kona aloha nui palena ʻole no mākou pakahi a pau loa. E ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me, mai me mākou a hiki loa i ka pau ʻana o kēia lā Sābati nei a mākaukau nō hoʻi mākou no kēia pule aʻe. Eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku aloha, ke Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa. ʻAe, a hui hou. Mālama.